Eco Sensetive Zone ku keparlo ponlo polote non ke do bom arada tum a hemanta dolong lelo lanjot kali Eco Sensetive Zone polote ladak theng han lang anta cho en dam long lelo jongdami komadni josi Eco Sensetive Zone keparlo along de along theng piaro so it anta josi forest atum ke thek long lote heliamu ke chunang La sobutang non ke do bom sorkar atum Kaziranga National Park men pen Karbiang long aru Eco Sensitive Zone kilometer cap nang ki parlo ki Karbiang long along de kachuraya pando lapin Karbia rata pan ki pasunga pando la sinilitum APHLC Dhansiri Aro pen sot dak pen pin rempon lopusi herang kiang no APHLC Dhansiri Aro maipu Mohan Singh tok bi pen lam ke chipatna La Eco Sensitive Zone arlo bang sung pigi la dak dota dolong le deto rong sor ko mane ding tak chu am ji pusita mane han churiam ji pusita damlong lelo mane ke he manu yok chu am per ji pusita keda mate guli chonang pola bage lake direct lo shot dead polo bage lasi lason karbia tumake population na kom hek lake lakko declare der polo pute damlong edet po karbia ra ke sung pi ko hadak ni bareng jitu Kaziranga National Park ara tundang sung krungpu laso kisung aweder nangji eli tumkata jogwan nangi Karbiang long ke peaceful pen dolong nangi eli tumke ron maita thekthe chini ne ilu akhai binong hiduk thekti Karbiarat ke laso Eco Sensitive Zone bang cancel nangpo lagi Halapuke AAC Forest Department along State Sector MR Casual Worker Atomapan Cyclozone Pobainong ipon pit that ke BJP Sorkar atom ke chari ke thekthe Athe lahai MR Casual Worker atum pensi Forest Department ke railo lapen ke claim ka chupadu ka bang phubang pi atum lo puta pherang ke athengno ningji lasi prabjin pen ke ACCM Dr Tuliram Longhang lapen ke ACCM Head Singrong par atum bainong ki ponji phansi niltum APHLC pen kami tuning report pota ningji pon Forest Department itu MR laso jitu claim bomb dak working plan da dolo lapen east west da dolo Sirvika Star dolo Northern Eforestation Range lasi 6 ta jitu division forest division lasonda bang horop hora pharogethom ukrip surisi bang surisira pharogethom sose sosipu laso celery long ledet cyclone follow pasipu lasi jinso eme athe Tiklo yon lasi dorma long ledet pute uni tungke kisuli bang sungti lasi non mange tiklo yon photula lasi chuning rilo itu la forest authority tumhan laso prabjin pen laso salary ke release ye fund lasi chuning rilo dak non ipupon hala PCCF along tado pusipu kadakta MR worker tumdu lapenge total ke koita division lo pasti pasung nang nelo la litum worker tum man ke la nong ke long ni nang yi an man ke so salary bang ke prabjin pen pipon edang puputi nili choning rilo News report KTV News